Mon spectacle du bout des lèvres est né d'un désir d'aborder la culture africaine d'une façon légère et coquine. Au Congo, on dit que c'est Nzambe qui a créé la terre. On dit qu'un jour, Nzambe était couché sous un manguier, et il a regardé autour de lui, et il a trouvé que il faisait trop calme sur cette terre. Ça manquait d'animation, ça manquait de vie. Alors il a pris de l'argile, et il a laissé ses doigts et ses mains jouer avec l'argile. Les mains de Nzambe ont façonné des créatures de toutes les formes, de toutes les tailles, des petites, des grandes, des moyennes. Au fil du temps, la forme des créatures s'est affinée. Un jour, Nzambe a vu naître de ses doigts une créature avec un corps, deux jambes, deux bras, une tête. Il l'a trouvée assez élégante. Et il lui a dit, toi, tu me plais bien. Alors toi, je vais te donner un nom. Toi, je vais t'appeler Bakala. Nzambe était tellement heureux de sa nouvelle créature, dans la foulée, il en a fait une deuxième, toute pareille. Enfin presque. Parce que pour s'amuser, il a collé deux petites gouttes en forme de poire sur la poitrine de sa deuxième créature. Et il lui a dit, toi, je vais t'appeler Kentu. Il était tellement emballé par ces nouvelles créatures qu'il a eu l'envie d'en peupler mais toute la terre. Et là, il s'est rendu compte que même pour lui, c'était un travail colossal. Et il était pris de fatigue. Il s'est demandé à qui il pourrait bien confier ce travail. Puis après tout, Bakala et Kentu n'avaient qu'à s'en charger, ils n'avaient qu'à s'en occuper eux-mêmes. Ils devaient bien ça à leur créateur. Oui, mais pour qu'ils puissent faire ça, il fallait les doter d'un système d'autoreproduction. Bon. Nzambe est retourné dans ses nuages pour réfléchir à tout ça. Et à force de réflexion, de calculs savants, de dessins, de maquettes, il a trouvé. Il a inventé un système des plus ingénieux. Un mécanisme propre à chacun et complémentaire. Comme deux pièces qui s'emboîteraient pour en créer une troisième. Vous voyez ce que je veux dire? Il a pris de l'argile et il a pétri un outil pour Bakala et une affaire pour Kentu. Pour rigoler, il a mis un capuchon sur l'outil et il a caché une friandise à l'intérieur de l'affaire. Très fier de lui, il est revenu sur terre, il a tendu son outil à Bakala et son affaire à Kentu. Et c'est là qu'il a compris son erreur. Il aurait dû travailler sur site. Il a complètement oublié de réfléchir à l'endroit où il allait fixer les nouveaux accessoires. Il avait déjà eu besoin de milliers d'années pour créer Kentu et Bakala. Il n'avait pas envie d'encore consacrer une centaine d'années rien que pour trouver le bon endroit de ses accessoires. Alors malgré tout, il a confié son outil à Bakala, son affaire à Kentu. Il leur a dit qu'il reviendrait fixer les choses quand ils auraient trouvé le bon endroit. Voilà Kentu et Bakala livrés à eux-mêmes. Ils décident de partir à la découverte de leur nouveau monde. Avant de partir, Bakala tresse une gaine, il y glisse son outil, il s'attache la gaine autour de la taille. Kentu, elle range simplement son affaire dans une calebasse qu'elle pose sur sa tête. Les voilà partis. Le soleil brille, les criquets chantent, tout va bien. Ils arrivent assez rapidement devant une rivière. Bakala traverse le premier, Kentu le suit, mais elle pose le pied sur une pierre moussue, elle perd l'équilibre, sa calebasse bascule, son affaire tombe dans l'eau. Et dans la fraîcheur de l'eau, l'affaire ondule et elle chante de plaisir. Oh lélé, moliba magasi. Bakala, la biba la muke kwenda, rattrape mon
ça, non? Est-ce que moi je chipote à ton outil là? Vraiment. Les voilà repartis. Le soleil brille, les criquets chantent. Tout va bien. Ils arrivent devant une deuxième rivière. Baca la traverse le premier. Tu fais attention. Kento tient fermement la calebasse sur sa tête. Mais dans la calebasse, la fère entend les clapotis. Elle se souvient de la fraîcheur de l'eau. Elle rampe le long des parois et... Oh lélé, moliva, magasi, bacala, viva la moto que cuenta! Bacala se précipite. Ouais, mais l'affaire, elle est bien décidée à profiter un peu plus longtemps de la fraîcheur de l'eau. Alors, telle des ailes de papillon, elle déploie ses grandes lèvres et elle nage dans le courant. Bacal a fini par la rattraper quand même. Dis, c'est à moi ça, non? Toi, vraiment. Les voilà repartis. Le soleil, les criquets, tout va bien. Si vous fréquentez un peu les histoires, vous savez qu'elles ont l'habitude de tout multiplier par 3. Ils arrivent devant une troisième rivière. Bacal la traverse, tu fais attention. Kento tient fermement sa calebasse sur la tête. Mais dans la calebasse, la fère entend les clapotis. Elle monte. Bacala! Bacala est prêt à plonger dans l'eau quand il sent son outil s'agiter dans sa gaine. Et il l'entend hurler qu'il en a assez de ces bains de glacé. Qu'on libère, il va régler cette histoire lui-même et une bonne fois pour toutes. Bacala libère son outil. L'outil plonge dans l'eau. Depuis la rivière, la fère n'a rien perdu de la scène. Elle regarde l'outil nager dans l'eau. On dirait une anguille flasque. Lui, de son œil unique, il ne perd pas des yeux. Ceci dit, inutile de se dépêcher, elle ne fuit pas. On dirait même qu'elle l'attend. Elle lui sourit en écartant légèrement les lèvres. L'outil s'approche. Elle reste là. Il s'approche encore. Du bout de la tête, il caresse les lèvres. Elle s'écarte un peu plus. Oh, surprise. Il y en a de plus petites à l'intérieur. Oh, il les caresse aussi. L'anguille flasque devient bâton ardent. Il se glisse dans le fourreau de la fère. Mais dès qu'il franchit les lèvres, la fère le serre. Il est surpris, il ressort. Il rougit. La fère aussi. Elle lui sourit à nouveau. Il rentre. L'outil explore les moindres recoins de la fère. Elle en frétille, elle en frémit. Et pendant un bon moment, l'outil et la fère se laissent emmener dans un tourbillon de plaisir. Puis dans un infime instant de lucidité, ils se souviennent des corps de Kento et Bacala. En Afrique, la parole des ancêtres est sacrée. Cadel accepte de se soumettre au rituel. Son mari lui dit de se coucher sur la natte, nu. Il prend la petite calebasse qu'il a remplie de miel sauvage dans la forêt. Il verse du miel sur la poitrine de Cadel. De ses mains, il étale le miel. Il masse les seins. Il les presse un peu. Juste un peu. Mamilolo.
Mami lo lo lo, mami wata lo lo lo, mami lo, mami lo, mami lo, mami lo.